Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Президент Владимир Путин бырабыыталыстыба чилиэннэрин кытта көрсүһүүтүгэр Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр таһаҕаһы хоту тиэйиигэ үлэ хаамыытын сырдатта. Сунтаар Бүлүүчээнигэр бурдук ыһан килиэп, мааны, хааһы, эбиэс уутун амсайбыттара ыраатта. Быйыл фермер Станислав Семенов бурдук ыһыытын элбэппит. Нерюнгри куорат Олоҥхо ыһыаҕын ыалдьыттарын көрсөр. Президент Владимир Путин бырабыыталыстыба чилиэннэрин кытта көрсүһүүтүгэр Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр таһаҕаһы хоту тиэйиигэ үлэ хаамыытын сырдатта. Хоту тиксэриллэр таһаҕас сыллааҕыта 1 миллион 382 тыһыынча тонна. Бу Россия уопсай саппааһын түөрт бырыһыаныгар тэҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ 753 тыһыынча тонна таһаҕас тиксэриллэн турар. Оттон сайыҥҥы навигация устата 635 тыһыынча тоннаны тиэйии былааннанар. Бу үлэҕэ уопсайа 39 миллиард эрэйиллэриттэн 29 миллиард 200 мөлүйүөн көрүллэн турар. Регион бюджета эбии үбүлээһини эрэйэрин Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Кини этиитин Камчатка кыраайын уонна Чукотка автономнай уокуругун губернатордара өйөөтүлэр. Субъектар баһылыктарын этиилэрин истэн баран, үп министрин бастакы солбуйааччыта Ирина Окладникова тустаах боппуруос болҕомтоҕо ылыллыа диэн эттэ. Ийэ хапытаалынан дьиэни атыылаһыыны судургутутар сокуону ааспыт күн Федерация Сэбиэтэ бигэргэттэ. Онуоха социальнай пуонда ийэ хапытаалын туһанааччыларга харчы киирбитин ый иһигэр биллэриэхтээх. Оттон ый ахсын төлөбүр ыларга сайабылыанньа суруйбут гражданнарга бүтэһик төлөбүр түспүтүн кэннэ. Билиҥҥи туругунан маннык дьаһал ийэ хапытаалын толору туһанааччыларга эрэ тарҕанар. Сокуон 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр киириэ. Дьокуускайдааҕы дьиэ тутар комбинат икки сыл кэриҥэ тохтобул кэннэ тутуу панелларын оҥорон саҕалаата. Оҥорон таһаарыы модернизацияламмытын кэннэ тутуу конструкцияларын оҥоруу түргэтээтэ да, сыаната да түстэ. Билигин собуот киин куорат Звезднай түөлбэтин тутууга толору үлэлэһэр. Онон сыл устата собуот оҥорбут тутулларынан алта олорор дьиэ дьэндэйиэ. Манна биир күҥҥэ 60 кубометр бетон оҥоһук кутуллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ уосанан собуоппут толору кыаҕынан үлэлии турар. Биир дьиэ материалын 30 бырыһыанын курдугу оҥордубут. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсайынан быйылгы сылга алта дьиэ былааҥҥа турар. Онтон биир дьиэти 30 бырыһыанын курдук бүгүҥҥү күҥҥэ оҥордубут. Билиҥҥи кэмҥэ 100 кэриҥэ киһи үлэлии сылдьар, тобукка толору биир сменанан үлэлии сылдьабыт. Күҥҥэ сууккаҕа уопсайынан алта уонча истиэнэ уонна плита оҥорон таһаарабыт. Элбэх квартиралаах дьиэлэри олохтоохтук саҥардыы былааннаахтык барар дуогабарга олоҕуран, быйыл 180 дьиэҕэ улахан өрөмүөн оҥоһуллуохтаах. Итинтэн биэһэн биирэ Дьокуускай куоракка торумнаммыт, холобур, Федор Попов уулуссатыгар уон дробь биир дьиэтин укулаатын бөҕөргөтөллөр. Уолаттар таас түгэҕин көтүрэн, ыраастаан баран, кумаҕы, хайыр тааһы ылан ыһан баран, бетон кутуохтара, ону таһынан 49 таас тирэҕи бөҕөргөтүөхтэрэ. Атын дьиэлэргэ кырыысатын уларыталлар, ититэр ситимнэрин уонна уу турбаларын хаттаан тардаллар. Хапытаалынай өрөмүөн Дьокуускайы таһынан Нерюнгрига, Мииринэйгэ уонна уонтан тахса улууска баран кыстыкка үктэниэх иннинэ түмүктэниэхтээх. Капитальный ремонт уон көрүҥнээх. Уон көрүҥнээх. Уонна үлэлэрэ буллаҕына арааһын ыһылларга тураллар. Бу холобура Федора Попова фундамена 2025 сылга турар. Отопление үлэтин күүскэ үлэлии турабыт билигин. Отопление үлэтэ буоллаҕына сайыҥҥы бириэмэҕэ оҥоһуллар, онно саамай уустук. Атын да үлэлэр водоснабжение үлэтэ баар, канализация, система электроснабжения. Общестроительный үлэлэртэн булаан фундамент, крыша уонна фасад. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр социальнай өйөбүл тиһигин быспат. Онтон биир сүрүн өйөбүлүнэн социальнай хантараакка олоҕурар тиийиммэт-түгэммэт ыалга уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көрүллэр судаарыстыбаннай социальнай көмө буолар. Ол иһигэр үлэнэн хааччыллыы, бэйэ дьыалатын арыныы, хаһаайыстыба тэринии. Быйыл бу өҥөнөн нэһилиэнньэ тустаах араҥатыттан 106 киһи туһанна. Уопсайа маннык көмөнү туһаныыга 800 кэриҥэ хантараак баттанна. Сунтаар Бүлүүчээнигэр бурдук ыһан килиэп, мааннай хааһы, эбиэс уутун амсайбыттара ыраатта. Быйыл фермер Станислав Семенов бурдук ыһыытын элбэппит. Бүлүчээҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһиттэрэ Саха сирэ оҥорон таһаарар хиэмэтин олордууга күүскэ үлэлэһэллэр. Ол курдук, эһиги көрүүгүтүгэр Туймаада сэлиэһинэй бурдук суорда. Үлэ киһитэ Станислав Семенов Бүлүчээҥҥэ бурдук ыспыта үһүс сылыгар барда. Бастаан бурдук сиэмэтин Новосибирскайтан, оҕуруот аһын сиэмэтин Иркутскайтан ылбыт буоллаҕына, кэнники сылларга Саха сирин бэйэтин үүнүүтүн Туймаада хэлиэһинэй көрүҥүн туһанар. 2026 сылларга ыһыытын толору Саха сирин сиэмэтигэр көһөрөр былааннаах. Туймаада сиэмэтин служба земледелиеларын кытары наукалары кытта кэпсэтэн аҕалан бу районированно сиэмэ ыһан боруобалаатыбыт. Ото пока бу хаҥа тахсан үүнэн эрэр. Дьэ күһүн көрдөрүөҕэ үчүгэй урожайын. А так биир тонна сиэмэ кэлэн ыһылыннаҕына алта гааҕа. Уонна эбиэс, ячмень, оса сүүрбэччэ гааҕа ыстыбыт пробунай. Оттон уонна туох пырыай ползучай кэлбитэ. Онту буолла тоҕус гааны уоссай ыстыбыт быйыл. Дьаархаан, Бүлүчээн кэтээн көрүүгэ. Онту дьэ күһүн көрдөттүө. Многолетка эһиил биир да үчүгэйдик көрдөрөр туоҕа төһө тахсааһына. Быйыл Бүлүчээҥҥэ 10 гаа хэлиэһинэй, 10 гаа эбиэһи ыһыы үлэтэ барда. Ону кытта хортуоска, моркуоп, хүбүөкүлэ буолалара кэҥээтилэр. Ыралаах үлэҕэ тимир көлө улахан оруолу ылар. Бу сайын фермер уолаттар туһата ааспыт Бөлөрүүс тыраахтары ылынан, өрөмүөн үлэтин ыытан чөлүгэр түһэрдилэр. Бу үлэҕэ Станиславка Сунтаар технологическай колледжын устудьуоннара практика кэмигэр көмөлөстүлэр. Демонтаж били кып били туохтарын движоктарын КПП туох ступицаларын, көлүөһэлэрин, кабинатын көрөммүт, оҥороммут бартын ыраастаан, һууйан, тараан диэххэ хайан хас күн буолуой Хүрбэ иҥ күн буолла быһылаах. Бэйэ тоҥорбуппут да үс нэдиэлэ. Үлэ киитэ ман таһынан Дьаархаҥҥа өр сылга үүнэр силиргэхтээх ачаны эбиэһи ыста. Аны күһүн Станиславтан өссө туох эрэ саҥа ас оҥоһуллан тахсарын күүтэбит. Тускуана Горохова Кабельян Ардемир Сергеев, Сунтаар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр сайыҥҥы сынньалаҥҥа үлэ лааҕырын оҕолоро сүүрбэ хонук устата Айыллаан култуура киинин иннигэр тротуар плитканы тэлгээтилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу манан наар Майаҕа барар кэлэр сирбит этэ. Наар иҥнэр-таннар түөн хаамарга эрэйдээх баайта. Ону бу оҕолор наһаа үчүгэй оҥоро сылдьаллара үөрүүлээх суол. Бу курдук саас, күһүн ардах бадараан кэмигэр дьон хаамарыгар анаан Айыллаан култуура киинин кытыытынан тротуар тэлгээһинин үлэтин үгэнэ. Хара нэһилиэгин олохтоох дьаһалтата нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин кытары үлэ лааҕырын 2008 сыллаахтан көҕүлээн үлэлэтэллэр. Манна уон түөттэриттэн уон аҕыстарыгар диэри сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору быстах кэмҥэ үлэҕэ ылыы диэн балаһыанньаҕа олоҕуран, сайыҥҥы кэмҥэ быйыл 13 оҕо үлэ киниискэтин астаран итиэннэ анал хамнас каартатын оҥотторон үлэлии, хамсыы сылдьаллар. Оҕолорбут хас биирдиилэри илиилэригэр сүүрбэлии тыынчаны ылыахтара. Ити хаҥа оскуолаҕа баралларыгар көмөлөөх буолуо диэммит эрэнэбит. Оннуттан оҕолорбутун үлэҕэ үөрэтэр буоллахпыт дии. Ити бу маннык үлэ, маннык үлэ лааҕырдара оҕолорго бары өттүнэн табыгастаахтар уонна туһалаахтар диэн саныыбыт. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атаараллар итиэннэ саҥаҕа үөрэнэллэр, олорор нэһилиэктэрин тупсарыытыгар кылааттарын киллэрсэллэр. Аны мантан күһүн оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут тротуардарынан оскуолаҕа үөрэнэ барыахтара. Мин сайыммын туһалаахтык атаарабын, үлэ лааҕырыгар тротуар уурарга үлэлиибин. Сайын аайы бу деревня сайылыыбын. Наар үлэ бу билигин 14 ааспын туоламмын үлэ лааҕырыгар сылдьабын. Ноутбук ылар баҕалаахпын. Онно хамнастаах буолан үлэлии кэллим. Нэһилиэк көстүүтэ үчүгэй буоллун диэн, дьоннор бадарааны тэпсибэтиннэр диэн үлэлии дьабын. Үлэ лааҕыра хамаанданан үлэлииргэ итиэннэ үлэни сыаналааһыҥҥа көҕүлүүр, оҕолор эппиэтинэстээхтик уонна үлэлэрин хаачыстыбалаахтык толорорго кыһаллаллар. Олор үчүгэйдик үлэлииллэр, үлэҕэ сыстаҕастар. Сарсыардаттан күн аайы биэстии-алталыы чаас үлэлииллэр. Онно задачалары, күннээҕи задачаларын барытын этэҥҥэ үчүгэйдик толороллор. Күн бүгүҥҥэ диэри бу уже этэлгээн бүтэрэн эрэллэр. Кылгас сайын күлүм гынан ааһар кэмигэр үлэ лааҕырын оҕолоро нэһилиэк тупсарыытыгар үлэлэһэн таарыйа бастакы хамнастарын аахсан, үлэ киһини киэргэтэр диэн бэргэн этиигэ чахчы сөпсөһөллөр. Оҕолоор, үлэттэн куттаныман, үлэни таптаан! Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Золотая маска национальнай бириэмийэ лауреаттарын кытта Ил Дархан Айсен Николаев көрүстэ. Кини тыйаатыр дириэктэригэр Владислав Левочкиҥҥа, туруоруу ааптардарыгар, артыыстарга уонна бары исписэлиистэргэ эҕэрдэтин, махталын тиэртэ. Тыйаатыр балетмейстера Екатерина Тайшина этэринэн, кини бу туруоруу национальнай истииллээх эрээри, аныгылыы тыыннаах Россия да, тас дойду да көрөөччүлэригэр тиийимтиэ буоларын ситиһэргэ үлэлэспит. Бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы бэстибээлгэ 170 куораттан 734 испиктээкил сыаналаммыт. «Сияющий камень» этно-балет үс номинацияҕа лауреат үрдүк бириэмийэтигэр тигистэ. Биһиги буллаҕына бу маннык үрдүк ситиһиини ыламмыт бүгүн главаны кытта көрүстүбүт. Биһи наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм уонна маннык ситиһиибитин кини поддержкалыырыттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна инники же балеттарбытын, проекттарбытын поддержкалыахтара диэн эрэнэбит. Саха сиринээҕи эстрада тыйаатырын Кыһыл күн этно-мюзиклы аан бастакытын Москва тыйаатырыгар көрдөрдүлэр. Сыанаҕа уот, уу уонна сир иччилэрэ тиллэн, саха номоҕо уонна төрүт остуоруйалара бииргэ силимнэһэн, көрөөччүгэ умнуллубат өйдөбүлү хааллардылар. Манна өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин тутуһар Туллук диэн кыыс сырдыкка тапталга дьулуһуутун, иччилэр араҥаччылыыллара, арыаллыыллара көстөр. Испиктээкил сүрүн санаата итэҕэллээх, сырдыкка эрэллээх киһи сүппэтин, быстыбатын көрөөччүгэ тириэрдии. Балтараа чаастаах туруоруу нууччалыы субтитрдаах көһүннэ, испиктээкили тыыннаах сахалыы музыка доҕуһуола киэргэтэн, ситэрэн биэрдэ. Өрөспүүбүлүкэ соҕуруу киинэ Нерюнгри куорат ыалдьыттары көрсөр. Олоҥхо ыһыаҕар барыта холбоон 70-тан тахса тэрээһин ыытыллара былааннанар. 26 оройуонтан 2 тыһыынча кыттааччы, дойду араас муннугуттан 15 тыһыынча ыалдьыт, ол иһигэр 25 оройуонтан 2 тыһыынча киһи кэлэрэ күүтүллэр. Олоҥхо оһуохай уустар түһүлгэлэрэ номнуо үлэлээн саҕалаатылар. Бүгүн күрэхтэһиилэр маҥнайгы түһүмэхтэрэ буолар. Бүгүн Аммаҕа Таатта улууһугар ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар кыттар спортсменнар алгыс сиэригэр-туомугар кыттыыны ыллылар. Кыыс Амма айылҕатыттан көрдөһөн күүс-уох ыллылар, ыраастаныы, арчыланыы сиэригэр кыттыстылар. 22-с төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньууларыгар Амма улууһун хамаандатыгар 72 быһый атахтаах, кыраҕы харахтаах спортсмен сүүмэрдээһини ааһан кыттыыны ылыаҕа. Кинилэр истэригэр аан дойду чемпионнара Анатолий Баишев, кини оҕолоро Егор, Татьяна Баишевтар, Дмитрий Неустроев, Дыгын оонньуутун кыайыылаахтара Леонид Филиппов, Борис Движков, онтон да атын биллэр-көстөр спортсменнар улуустарын чиэһин көмүскүөхтэрэ. Биһиэхэ уопсайа 10 путевка бар. Но гынан баран киһитин ахсаана 72 болар. Тойота хорох көрүҥнэргэ үстүү үүн путевканы ылаллар. Ол иһин оннук биир спортсмен икки көрүҥҥэ кыттар буолла. Оттон туох баар көрүҥҥэ барытыгар ыллыбыт путевканы. Торох, конечно, биирдии иккилии киһи баар да буолар. Биир да көрүҥҥэ хаалбатыбыт, барытыгар ыллыбыт. Киисэргэ бэлэммит. Оннуттан бу сэттис чыһылаҕа айанныахпыт. Оннуттан командабытын 12 чыһылаҕа толору барытын күрэхтээн хаамай түмүктүүр көрүҥмүт многоборье. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.